Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadinil amin wa alihi wa sahbihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah nafa'ana bihi wa bi ulumihi. Faslun ay hadza faslun. Ini satu fasal. I'lam, ketahui olehmu, annal adhkaral masyru'ata, bahwasanya zikir yang disyariatkan, fis salati wa ghairiha, pada sembahyang dan selain sembahyang, wajibatan kanat au mustahabbatan, wajib adalah azkar itu, au mustahabbatan atau sunnat, la yuhsabu syai'un minha, tidak dihitung, la yuhsabu, tidak dihitung, syai'un, sesuatu, minha, daripada azkar, wala yu'taddu, dan tidak dianggap, bihi, dengan itu syai' minal azkar, hatta, sehingga yutalaffadha bihi, yutalaffadha, dituturkan, bihi, dengan itu syai' minal azkar. Amun zikir-zikir toh hanya zikir-zikir nang dalam sembahyang toh itu hanya diberi pahala bila dibaca, dituturakan subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Bila dibaca hanya berpahala. Amun di hati aja membaca ranai aja ada dapat pahala itu. Fatihah hanya dianggap sah Fatihahnya bila dibaca Fatihahnya. Mun ranai aja di hati membaca alhamdulillah, di hati kada sah, kada dianggap nitu, kada sah sembahyangnya karena dianggap kada membaca Fatihah. Bihaitsu, dengan sekira-kira, yusmi'u, memperdengarkan seseorang, nafsahu, akan dirinya seorang mendengar bacaan itu. Idza kana, apabila adalah dia nang sembahyang, sahihas sam'i, sehat pendengarannya. Asal nang orang nang sembahyang, orang nang berzikir itu sehat pendengaran. Amun inya tuli, jangankan begamat, benyaring hajanya kada mendengar, nah itu lain kisah. La arida, tidak ada yang menghalangi, lahu, bagi pendengarannya. Amun ada nama halangi nang kaya hujan labat, hujan gemuruh, itu kada apa-apa, kada mendengar bacaan seorang. Faslun ay hadza faslun, ini satu fasal. I'lam, ketahui olehmu, annahu, bahwasanya, qad sunnifa, sungguh telah dikarang, sannafa bacaan, sannafa, qad sannafa, sungguh telah mengarang, fi amalil yaumi wal lailati, pada amalan hari dan malam. Siapa nama mengarang? Fa'ilnya jama'atun, oleh sekelompok, minal a'immati, daripada para imam. Napa nang dikarang jadi maf'ul bihnya? Kutuban nafisatan, akan kitab-kitab yang indah. Rawau, meriwayatkan mereka para imam, fiha, pada
kitab-kitab itu madzakaruhu sesuatu yang mereka sebutkan akan itu bi asanidihim dengan sanad-sanad mereka al-muttasilati yang tersambung sampai kepada Rasulullah. Yang tersambung sampai kepada Rasulullah. Wa tarraquha dan menjalurkan mereka akan sanad-sanad itu min turuqin katsiratin dari jalur-jalur nang banyak. Artinya pengambilan sanad itu jalurnya banyak. Saikong sabuting hadis saja jalurnya berpuluh-puluh gurunya. Jalur sanadnya tuh kayak aku alhamdulillah misalnya mengambil sanad azkar ini jalurnya dari guru Bakhit ada sanadnya, dari guru Sukri ada, dari guru Abrar ada, dari Tuan Guru Haji Tabrani ada, dari sanad dari Habib Umar ada. Jalur-jalurnya nih. Itu jalur ngalannya, jalur sanad. Wa min ahsaniha termasuk sepaling baiknya kitab-kitab tentang zikir sehari semalam nih. Ada ngaran kitab Amalul Yaumi wal Lailati, amalan harian dan malam, amalan siang dan malam. Ngaran kitabnya ada Amalul Yaum wal Lailah. Lil Imami Abi Abdurrahman An-Nasa'i. Wa ahsanu minhu dan lebih baik daripada kitab Amalul Yaum wal Lailah karangan Imam Nasa'i. Ada yang lebih baik daripada kitab di atas. Wa amfasu dan lebih indah. Wa aktsaru fawaida dan lebih banyak faidah. Kitabu Amalil Yaumi wal Lailati, kitab Amalul Yaum wal Lailah juga ngarannya sama, pengarangnya berbeda, tapi nang kedua ini lebih baik. Li sahibihi bagi pengarangnya Al-Imami Abi Bakrin Ahmad bin Muhammad bin Ishaq As-Sunni radhiyallahu anhum. Jadi Amalul Yaum wal Lailah itu ada dua. Amalul Yaum wal Lailah karangan Imam Nasa'i, Amalul Yaum wal Lailah karangan Imam Ibnu Sunni. Tapi nang terbaik Amalul Yaum wal Lailah karangan Ibnu Sunni. Wa qad sami'tu ana, sungguh mendengar aku. Arti mendengar ni belajar talingan ni mendengar dari bacaan guru. Wa qad sami'tu ana, sungguh mendengar aku. Jami'a Kitab Ibni Sunni, seluruh kitab Ibni Sunni, ala syekhina atas guru kami Al-Imamil Hafidh Abil Baqa Khalid bin Yusuf ibni Sa'd ibn al-Hasan radhiyallahu anhu. Ini sanadnya Imam Nawawi belajar kitab Amalul Yaum wal Lailah karangan Ibnu Sunni dari guru Sidin Syekh Al-Hafidh nang hafal ratusan ribu hadis Abil Baqa Khalid bin Yusuf. Qala berkata Syekh Abul Baqa Khalid bin Yusuf, akhbarana al-Imamul Allamatu Abul Yamani Zaid bin al-Hasan bin Zaid bin al-Hasan al-Kindi, menghabarkan akan kami Imam Al-Allamah Abul Yaman Zaid bin Hasan bin Zaid bin Hasan Al-Kindi sanatatsnataini wasit timiatin
pada tahun 902. Oh, benar sudah nih. Kita ini sudah 1443 kah? 42 Hijriah kah? Oh, benar kalau gitu nih. Qala berkata Syekh Abdul Yamani, akhbarana Syekhu al-Imamu Abdul Hasan Sa'dul Khair ibni Muhammad ibni Sahlin al-Ansari. Qala akhbarana Syekhul Imamu Abu Muhammadin Abdurrahman ibni Ahmad ibni al-Hasan ad-Duni. Qala akhbarana al-Qadhi Abu Nasrin Ahmad ibn al-Husain ibni Muhammad ibni al-Kisari ad-Dainuri. Qala akhbarana Syekhu Abu Bakrin Ahmad ibn Muhammad ibni Ishaq as-Sunni radhiyallahu anhu. Nah, jadi sanadnya sampai ke Imam Ibnu Sunni. Nah, jadi kita kayaknya tinggal menyambung sanad kita sampai ke Imam Nawawi. Nah, Imam Nawawi sanad sidin tersambung kepada pengarang kitab Amalul Yaum wal Lailah, yaitu Al-Imam Ibnu Sunni. Nah, karena itu penting baisi sanad tuh. Penting baisi sanad, dan ilmu sanad itu hanya ada kepada umat Rasulullah. Umat Rasulullah. Agama-agama lain gak ada. Sanad Injil adalah, sanad Taurat, sanad Zabur adalah. Nama ulah aja siapa, kenapa saben tahun berubah terus, bila pindah ke depan ayatnya disesuaikan lawan zaman, berganti ayat, berubah ayat. Amun Al-Quran bujur-bujur terpelihara. Jangankan Al-Quran, kitab-kitab aja nah ada sanadnya Islam nih, ada sanadnya. Dan kesalahan tuh banyak, salah titik ketahuan aja juga, apalagi Quran. Wa inna ma dzakartu hadzal isnada huna, hanya saja aku sebutkan ini sanad di sini. Lianni, karena bahwasanya aku sa'anqulu, selagi mengutip, min kitabi Ibni Sunni, dari kitab Ibni Sunni, insyaallah taala, jumala, beberapa jumlah. Jadi dalam azkar ini kita ada memuat nang terdapat di dalam kitab Amalul Yaum wal Lailah karangan Ibni Sunni. Karena itu sanadnya dibuat di sidin dulu di azkar nih. Ada sidin bujur-bujur belajar kitab nang itu. Lalu dari kitab Amalul Yaum wal Lailah dikutip sidin, dinukil sidin di kitab azkar ini. Ada beberapa jumlah, kada beretan kada. Fa ahbabtu, maka sukalah aku, takdima isnadil kitab, mendahulukan sanad ini kitab. Wa hadza mustahsanun, dan ini dianggap baik, inda a'immatil hadithi wa ghairihim, di sisi para imam hadis dan selain para imam hadis. Wa innama khassastu dzikra isnadi hadzal kitabi, hanya saja aku khususkan zikra isnadi hadzal kitabi, menyebutkan sanad ini kitab. Likaunihi, karena keadaan ini kitab, ajma'al kutubi, paling mencakup kitab, fi hadzal panni, pada ini pak masalah zikir nang sehari semalam. Jadi paling bagus sebelum adanya azkar nih. Sebelum adanya azkar, menurut penilaian Imam Nawawi, nang paling baik adalah kitab Amalul Yaum wal Lailah karangan Ibni Sunni. Bahkan Imam Nawawinya pun belajar kitab itu sampai tamat, mulai awal sampai akhir, sampai tamat sidin belajar. Nah, lalu sidin mengarang azkar ini, sidin tentu berkiblat kepada kitab Amalul Yaum wal Lailah itu. Dan nang apa nang kekurangannya menurut sidin kada pas, sidin ganti, sidin tambahi.
Nah, jadilah azkar ini lebih baik daripada yang sebelumnya pulang. Nah, jadi karena itu paling pas sudah berisi kitab azkar. Sampai-sampai dikatakan bi'idar washtaril azkar. Jual rumah tuh asal ikam kawan nukar azkar. Wa illa jika tidak fajami'u ma azkuruhu fihi, seluruh apa yang aku sebutkan pada ini kitab, nah azkar nih, li bagiku, bihi dengan itu ma azkuruh, riwayatun sahihatun, riwayat yang sahih, bisima'atin dengan mendengar, dengan belajar, itu sima'an itu mendengar langsung dari guru, bisima'atin dengan belajar, itu aja nah sekira ada kadang alih memaham, bisima'atin dengan mendengar langsung dari guru, yang mana guru itu pulang muttasilatin tersambung sanadnya sampai ke pengarang bil hadis sampai ke nabi, itu yang tersambung sanadnya bihamdillahi ta'ala, dengan memuji Allah. Artinya alhamdulillah bang, Tuhan maha widiaku tu. Illa syadza, kecuali asyadz an-nadira, kecuali yang jarang. Asyadz an-nadira, kecuali yang jarang. Jarang benar. Amunya zikir-zikir na ada di azkar ini semuaan ada sanadnya, semuaan ada mata rantainya. Pamin dzalika, maka setengah dari yang demikian itu, ma'an quluhu, sesuatu yang aku kutip akan itu minal kutubil khamsati, dari kitab-kitab yang 5, allati hiya, yang adalah kitab khamsah, usulul islami, pondasi Islam. Wahia, kitab yang 5 itu as-sahihani, 2 kitab sahih, lil Bukhari wa Muslimin, bagi Imam Bukhari dan Muslim. Dan ada juga sanad sidin sampai ke Bukhari sampai ke Muslim. Wa sunanu Abi Dawud, Sunan Abi Dawud. Wa Turmudzi, Sunan Turmudzi. Wan Nasa'i, dan Sunan Nasa'i. Itu ngarannya kutubul khamsah. Kalau disebutkan kutubus sittah bertambah Ibnu Majah. Wa min dzalika, setengah daripada yang demikian itu juga, ma huwa, sesuatu yang adalah dia, min kutubil masanidi, dari kitab-kitab musnad, seperti musnad Hanafi, musnad Syafi'i. Nah, itu tuh musnad tuh ngaran kitab hadis juga. Ini kitab hadis ada sahih Bukhari, sahih Muslim, ada sunan Abi Dawud, sunan Turmudzi, sunan Nasa'i. Ada kitab hadis tuh ngarannya musnad Hanafi, musnad Syafi'i. Was sunani, dan sunan yang lain. Kamuwatta'il Imami Malikin, seperti kitab Muwatta' Imam Malik. Wa musnadil Imami Ahmad bin Hambalin, musnad Imam Ahmad bin Hambal. Wa Abi Awanata, dan seperti musnad Abi Awanah. Wa sunan Ibni Majah, dan sunan Ibni Majah. Wa Daraqutni, sunan Daraqutni. Wal Baihaqi, sunan Baihaqi. Sunan Al-Baihaqi, ada Sunanul Baihaqi itu ngarannya itu As-Sunanul Kubra, ngaran kitabnya As-Sunanul Kubra, itu Imam Baihaqi mengarangnya. Mengaran Baihaqi harus rajin itu toh. Karena pengarang kitab sidin toh. Jadi karangan Imam Baihaqi ada Sunanul Kubra. Ada juga Imam Baihaqi ini mengarang kitab ngarannya itu Imam Baihaqi itu Dalailun Nubuwah. Ada Syu'abul Iman. Ya, luar biasa Imam Baihaqi itu. Itu Imam Baihaqi nang bahari kala. Imam Baihaqi kita pang
wa ghairiha dan selainnya, minal kutub daripada kitab-kitab, banyak kitab hadis tuh. Wa minal ajza'i dan daripada juzu. Juzu itu ada jualan kitab hadis, juz'un fis shalah, juz'un fis shaum. Ini satu kitab warnanya juz'un, sahajusan itu membahas satu masalah aja. Ini kitab juz'un fis shalah, satu juzu, satu juz tentang sembahyang. Maka kitab hadis nangaran itu juz'un fis shalah itu apa? Masalah sembahyang. Jadi kupas sahajusan aja. Ada juga juz'un fiz zuhdi, juz'un fiz zuhdi, satu juz tentang zuhud. Maka sebagian kitab ini tuh tentang zuhud saja juga. Mimma satarahu insyaallah taala. Wa kullu hadhil madhkurati dan tiap-tiap ini yang disebutkan, arwiha aku riwayatkan ini madhkurat bihamdillahi dengan memuji Allah, aku riwayatkan, aku belajar bil asanidi dengan sanad-sanad al-muttasilati yang tersambung, as-sahihati yang sahih, ila muallifiha kepada para pengarangnya, Sahih Bukhari sampai ke Imam Bukhari sanadnya, Sahih Muslim sampai kepada Imam Muslim, Sahih Ibnu Majah sampai ke Imam Ibnu Majah, Sahih kitab Sunan Ibnu Majah sampai kepada Imam Ibnu Majah sanadnya nih. Sunan Daraqutni sampai ke Imam Daraqutni sanadnya, Sunan Baihaqi sampai juga. Wallahu a'lam. Faslun ay hadza faslun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, ma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid din wad dunya wal akhirah. Wa minal qurubatil azimati, setengah ibadah yang besar, wal fadhailil jasimati, dan keutamaan yang besar juga, ta'allumul Qur'anil karimi, mempelajari Quran yang mulia, wa ta'limuhu, dan mengajarkannya. Itu termasuk qurubat ibadah. Kenapa qurubat itu ibadah? Kenapa ibadah disebut qurubat? Karena qurubat itu karena ibadah itu mendekatkan diri kepada Allah. Lalu disebut qurubat, pendekatan diri kepada Allah yang agung, keutamaan yang besar. Mempelajari Quran hanyar, wa ta'limuhu, mengajarkannya. Jadi amun belum belajar Quran, jangan hendak mengajarkan Quran. Seorang ada suah belajar tajwid, ada suah belajar Quran, diminta jadi guru tikal Quran. Wal asri,
innal insana lafi khusrin. Nah, illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabri. Nah, pas majaran kayak itu, pas jadi imam murid kayak itu wae juga. Ada bisa murid siapa jadi itu? Ya, sakasa orang lalu keburukannya desa seorang mah ada bisa juga. Wa qad qala sallallahu alaihi wa dzalika, dan bermula itu mempelajari Quran dan mengajarkan Quran min furudil kifayati, termasuk keparduan kifayah al mutaakkidati, yang kuat tuntutannya. Wa qad qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Rasulullah bahkan bersabda, khairukum, sepaling baik kalian, man ta'allamal qur'ana, orang yang mempelajari Al-Qur'an, wa 'allamah, dan mengajarkan Al-Qur'an. Wa su'ila Sufyan ats-Tsauri rahimahullah, ditanya Sufyan Tsauri, faqila, maka dikatakan lahu bagi Imam Sufyan Tsauri rahimahullah, ar-rajulu yata'allamul qur'ana ahabbu ilaik au yaghzu fi sabilillah. Ujar orang bertakun lawan Imam Sufyan Tsauri, ar-rajulu, seseorang, yata'allamul qur'ana, yang mempelajari Quran, ahabbu ilaik, lebih dicinta kepada engkaukah, au, atau yaghzu, yang berperang fisabilillah, di jalan Allah. Nah, mana lebih pian cintai laki-laki seseorang yang mempelajari Quran atau yang berperang di jalan Allah? Kalau risikonya berat nang berperang nito. Tapi ujar Imam Sufyan Tsauri, faqala, maka berkata Imam Sufyan Tsauri, bal, bahkan nang paling kusenangi, nang paling kucintai, ya ta'allamul qur'ana, mempelajari dia akan Quran, mempelajari dia akan Quran. Di sini gini. Ben santriah kalapahan dia nyar datang kasihan. Aku nih pemarasan benar. Maksudnya buah nikam tujuan, artinya narancak guring. Oh meletai, jadi aku maras. Tapi ada nang kada maras samprotnya ikam. Baik aja, jadi ada nang memarasi, ada nang kada. Amun maras beretaan kena. Mun aku kada maras, akunya nang berdiri ku jinjit di pang. Nah, jako ikam. Para santri, baik santri laki-laki atau santri bini-bini, insyaallah pada hari Senin ini ulangan pertama. Hari Senin ini ulangan baca dahulu. Nah, jadi ini nang menilai itu artinya bukan guru dapatkah kadakah kena. Membaca aja dulu, seminggu tuh membaca aja dulu. Karena hanya bertulis. Nyaman aja. Bila ulangan bertulis tuh bila kada dapat, wallahu a'lam tuh. Allah lebih tahu. Kadang alih kada. Jadi je guru kena juga pas naik kada, wallahu a'lam je guru juga naik kadanya.
Lawan insyaallah kita ini kan saya pikir tamat lah sudah. Nah, jadi insyaallah kita membaca kitab, menambahi kitab ini, kitab Bulughul Maram. Bulughul Maram itu artinya pencapaian cita-cita. Nah, jadi aku membaca kitab Bulughul Maram itu dengan harapan mudah-mudahan cita-citaku lawan cita-cita Bu Hanikam itu tercapai lah. Aku berharap Bu Hanikam ini artinya sukses di bidang masing-masing. Baik di dunia sukses, baik di akhirat sukses. Sukses di bidang masing-masing. Tentu sukses di bidang masing-masing itu dengan ilmu. Dan di dunia sukses, di akhirat sukses juga. Gitu. Kayak bebinian santriah misalnya. Suksesnya di bidang jadi ibu rumah tangga yang baik. Jadi istri yang salihah. Itu sukses karenanya. Jadi kitab Bulughul Maram itu isinya hadis Nabi. Nah itu jadi berkat hadis Nabi. Hadis Nabi itu mulai bab bersuci, mulai bab tahara, mulai kayak apa semuaan. Jadi kita bila belajar itu maniru nang itu dasar gawian Nabi itu. Kayak apa Nabi angkat takbir, kayak apa Nabi. Jadi kayak apa Nabi artinya ruku, sujud. Semuaan itu kayak Riyadhus Shalihin, cuma lebih berfokus kepada fikih. Jadi kita ada lagi mengaradau kitab Bulughul Maram. Itu harganya tuh ada nang mungkin tergantung cetakannya juga, ada nang 50, 60, ada 80 atau 100, kada tahu Bang. Itu ada harganya tergantung ikam juga memilih. Bila cetakan lokal dalam negeri murah. Bila cetakan luar negeri terlarang. Nah itu ya juga. Kayak azkar ini kan ada nang murah. Nah, cetakan dua ini kan baik kan azkar tuh rata-rata tuh hanya ada nang murah juga azkar tuh kan. Ada nang murah juga. Ada nang larang lagi azkar tuh nang harganya 300.000. 300.000 harganya azkar tuh. Biginya 300.000 azkar tuh ada. Ampun kuni nang tamurah aja. Ampun kuni berapa? 60 ribuan aja nang ini. Nang aku baca nih. 60 kah berapa kan? Hanya kada pandang larang, kada pandang harganya kada. Nang penting kawa dibaca kawa. Lawan membaca tuh nang hirangnya. Kada nang kuningnya kada, apalagi putihnya itu. Murah aja. Bulughul Maram tuh murah aja. Dan nang kada bisa membaca, nang kada bisa anunya berbarisnya kitab hadis Bang, kayak Riyadhus Shalihin tuh Bang. Tinggal mengerti aja lagi kamu ngena. Lawan bawa buku catatan sekira enggak setiap hadis tuh kena napa faedahnya, napa bila dibaca hadis nih sunnahnya napa nang diajarkan Nabi pada ini hadis. Nah itu kayaknya kita jelaskan dulu. Jadi mungkin kita baca pagi sore bisa juga. Berkah insyaallah. Saya kira Bu Hanikam ini cinta dengan ilmu, mau berkorban untuk ilmu. Jadi kitab-kitab tuh jangan asaan nukar. Apalagi segan dipelajari. Nukar kitab
nah harga 40 50 kada kawa nukar gincu harga 100. Gincu harga 100 200 menelakian gak ada beginco kalau bujang beginco bahari beginco tuh bila belaki sudah amun nikam bujang beginco orang hayaan kan anak bepara kalau sudah belaki itu baik dosa begincu gin dosa begincuan becadar juga mau ada hajat tuh mau joh ada payu napa kada payu aja tuh ada betah terlaki tunggul kalau ada hajat tuh. Lelakian ya, daripada nukar HP, daripada nukar pulsa, nukar nang paket internet, jangan nukar kitab, sagan belajar, ini nah banyak nang ada kitab lagi nah apa kisah. Nasaihud diniyah aja banyak ada BIC lagi. Padahal nang harga nang murah ada tuh harganya berapa anda? Berapa nasaihud diniyah? 90. Larang li. Ada ini tuh berapa? Nang kertas kandel itu berapa? 100. Oh. 10.000 ha. Selisihnya. Ada ya nang murah lagi nang becurai berapa? Berapa? 10.000. 10.000. 20.000 sekali makan pintol aja itu tuh. Apa? Kipayah, tulak kipayah dapat 20.000 habis ke pintol ha. Bila kada kawa nukar nang larang nang murah. Panding beisi rugi kada beisi rugi. Al-Fatihah.